Hello everyone, so welcome back to the channel Arun Bor Family. So guys, pini abangke Chirkangnep Garden along hedi, dak Sri Monjir Park along kejui dam pu ya jo, pu arloso hem nangdunjui ma hedi, pajui ponji pu ya le. Lovely yang kenam bai kedam pu pula. Garden non abangke bar pon lasi, kadokave sitame nanglangdun, nangpaklang ponpo. Arloso chiso le. Kebar pu pulo non ma don mar ta. Si nanglangdun mo de ha. Don mar atum, dak Chirkangnep along Sri Monjir Park nai lang pu amat bon check le ya. Lang longle dak lo adim ya. Barte non abangke, oh, dak to gate irrigation park si dam long pulo don mar atum. Chihok nak lo atum dak. Lang longle dak lo di. Non abangke hadak, ha, irrigation park along si dam thurong pulo don mar atum. Dah. So guys, non abangke dak irrigation park nangle lo, non abangke ticket enlo pulo ya. Nanglo ticket en ya di abangke. Non abangke arlo nanglut aja le ya, ticket en tanglo ba ya lo ya. Irrigation park pipi ason ma kedo. Kevang ver jeding piklo mane aphrang bom kevang o he, sitame non vangve piklo lasi. Pipi tong theklong ini nangpaklang mon bole. Yo don mar atum aphrang along ke hedi dak lang pa-ap sir po, anpar dak thengpi arong do sitame non mai thengpi arong mai avedet ri. Mai ri de. Yo don mar atum yo chitung na do yo, chitung kethe so ta kali yo. Yo. Amek nanglang lor sa le yo. Abangke osomar kejui adim lo, children park lo lapu abangke. Yo. Yo, arloso ta jui lok lo. Dunglong pen Chirkangnep Sri Monjir Park do mati di don mar atum, hadak si palang pe lo sitame hadak abangke bon check ma. Dak irrigation park along si vang thulu yo. Mir kelang me yo. Oh, hapu the the the. Osomar pachitut adim lo yo. Mo kakang ho. Chitu dam mo. Chitu dam nang na. Ya, so, osomar atum ji akechon adim na dolo. Kachilin adim na dolo. Hadak abangke dukan lo. Yo don mar atum buka kanghulang chitu dunji tha hem sor ta, ta nang chitu na. De, nang do dun ru de. Nangtum dak irrigation park along vang pule dadi, son ingnar ta thekang long yo la. Johnny yo don mar atum yo. So ta li yo, aso ding pik pik an yo. Non abangke puna thuli pai lang nam thulang pu ya lo. Lasi don mar atum kadokave sitame bangso video kecheng kejut nanglang thor de, dak pipi ma ketheklong irrigation park along hedi. Nangpaklang pon bompo, ne aphrang along kevang o hedi, aphrang 2018 ma 19 along an kevang o sitame non vangve pinlo, ningkan thom phli bak dolo kevang. Pu hem asor abangke bihek ako vang chot henlo. Penang an ho de mane korjang mirmir pe he solo bo. Oh, solo. Mane hedi don mar atum nangkelang abang kom pe arni, samang nanglang abang do ui bo. Dak abangke Serdihun Kormandu the don mar atum yo. Non arlo lang nam de. Aphrang along ke hedi dak lang pa-ap serti yo, non ke lang pa-ap ida la. Kekim na don mar atum dak yo, check big flies. Guys yo, dak no adim abangke. Perte ladak abang dak along abangke picnic kecho place lo yo don mar atum yo. Yo don mar atum hok puna thu bai lang tang-et pen non lapu nangkelang yo, ladak lo kejui adim an pen kelang me nai abangke mir. Yo don mar atum dak kelang mepik an mane di hok pu bithi lang nam-et pen non dak nangkelang mane dak picnic spot adim hedi dak min so. Mane irrigation park pen kelang me nai adim ke dak nai yo. Ekdom lang mepik an mane. Mane hedi arleng sam ason arleng dopik non abangke hedi anerlo si lang ma hedi non apor tangte 11 o'clock bak dopo laso angmo. Nangtum kevang longle atum sitame vang o, kevang lang o, kevang long atum abangke vang, atum tip te vang bede da chok he, kevang longle lang atum abangke vang. Lang pa-ap ap adim lo don mar atum, tame non abangke lang pa-ap ida he, bang nangpaklang ponpo. Yo, dak ta lang pa-ap sir, titi don mar atum, non abangke lang pa-ap ida pon yo. Lang me. Nangme van ma. Nangmepik an dak lang ke ning arong-olo. Lasi donmarlitum kadokave sitame nangtum Recreation Park vang pote hedi lapu nangjuivek non, ladak picnic spot adung ma lo, ladak hedi garden mane hedi mir langmepik yo, mane dak hedi family pensi kevang si chelon dak mane osomar atum aphan, ning parong osomar atum aphan kejui aphan hedi lapu ne ili ason son nangkelangvekji pu abang ke dak interesting ave, mane osomar atum pensi vang nangji lalo te hedi osomar atum ke son mir kapini heihui si kelang aning hang mati donmarlitum yo, mir thuke dopik an jo. Yo, yo. Mane mir heihui abang ke hedi langmepik adim abang ke. Pate lasi lalo, non abang ke lang ejat elo lasi ako non lomso lang kangpo hem ta dampo elo lasi to nang nang mom bangso video kechem kejut an pen channel abang ke subscribe kelang pote kadokave sitame subscribe non donmarlitum yo. Lalo. Jui jui lo mati di non mai kesang lang yo. Agar so lang dorde pinang, lang dorde pinang ma. Kachitut along chitut dorde pinang, non kachitut along dam pinang. Pamoi ba chitut along ni ke ama po. Sor poi mane di chikhang ke pino kop thi u me donmar. Khang un-e dalo. Sor sor dalo mane at pena chingrak lo mane. Lani kali bo family. Yo donmarlitum non abang ke di mane kelang atum vang-olo, non nangpaklang po di. Pamo ko arleng ave pin an. Yo osomar atum, osomar atum kejui vangbom ni ha. Donmarlitum halapu abang ke langtang-et lang namlap ayap lap lo non abang ke dak la. Mane la klarso abang hedi, klarso abang mane dak. Son dorde lang, chitut dorde lang tho non abang yo. Ano. Yo, la la, la ta yo. Osomar chitin kolo donmarlitum yo. Kechon ma kechon. Kita pini video abang ya nang mom le donmarlitum nang tapa ton lap ko. Ada ini dulu itu kota. Ini ru. Lake anuvet amar netum abang ya klarso pen bahai ni ya dei ya. Nang nang mom yo. Kachidin yo. Jo anuvet ba di nang netum aphan nangrung tang thilo donmar. Abang ke lion lo latum abang ke dei ya, lion mane teki hedi ya. Anbar de ho dak thiyok ra dei ya, thiyok nangpaklang po dei. Itum labang ke thiyok lo dei ya, okhi he yo. Ano hino lap lo ho lake, ano hino lap hedi yo. Angjin dai royan bali. Non lap na thu chitung heihui do, chitung heihui lang nam lang donmarlitum chitung do ne, ne kevang beta hiding o ma hedi. Hadak chitung kereng do do lasi non lang nam isi apa lasi nangpaklang ponpo ha video nang nang mom donmarlitum. Ni mata chitung lang nam hedi. Oh, thiru ta do. Hi monkey, ui. Ui. Yo. Wow, wow. Yo, yo. Eli guys, non abang ke dak chitung, chitung nanglang ni po, chitung nanglang ya di abang le le ya lah na ya. Oh, chitung. Yo, donmarlitum lake ya, chitung lake. Dam lun lun sai. Bai chitung ma lang-et lo non ho puna thu ok hi do po do ne ne non lang nampo. Non abang ke hedi dak mane thiyok nanglang po, thiyok ta do yo lasi thiyok kami nangpaklang po dei, thiyok hedi donmarlitum ya lake. Thiyok mane okhi ya. Hedi kecho ahormu pilote nangchodeng po ya, kecho ahormu vanvedet netum abang ke alam abang ke. Lang pame kano donmarlitum lahenlo ya. Labang ke bap pipi lok lo bana. Yo, bap pacho po dei, non nanglang dona. Yo. Yo, bap cho yo donmarlitum yo. Rabbit, rabbit, देखो दोस्तों, यहाँ पर एक रिक्शन में आए तो। Guys, non abang ke kelang kelang pen lang dolo, non abang ke hem dampo yo. Halaso la klarso aphan nangpajui, alam abang ke ne hem abang mati di la. Parnisi pen lo ne hem abang, anbar te, penap abang ke chedam pelo anbar dak Recreation Park along. Ini ke netum item abang ke hedi hadak netum atung Sri Kangnep pu do, ladak Sri Monjit Park pu do, hadak osomar kepajui adim hedi. Hadak si lang nami pe lo, anbar te hadak damlo, anbar te bon chek ya lo amat. Amat dak Recreation Park along si vangji lo. Amat ticket ta en o ya lo, triwang nang lang mom le donmarlitum lapen channel abang ke subscribe kelang. Subscribe kelang pote subscribe na. Tok lor so ke. Tok lor so ke. Subscribe kelang pote subscribe na. Oh, like, comment, share pivek ode donmarlitum kadokave sitame jo no. Ya. Yo, donmar atum, oh, non si nai lang nang ong di. Oh. Mo pen ya, arleng ave atum donmar atum nelitum hem chedampo ko apot si nai lang nang dok. Oh, lahai ke ya. Yo, lapu non ticket en dom atum lang nang. Yo. Oke, lang ta lo di. Nang ke. Hem nang. Lap lo jagat ke, di. Nang dolo. Nang ning samo lang ke. Ning samo le. Parte non abang ke hem nang lo donmar atum do ya. Lang tang aja le pen non abang hem chedam do ya. Non abang ya garden lang nam ya le pen dak Rongnihang Grace along sete ya gari bonai pon lang ya. La ne gari hadi la side light mane side light henon tang mati di la bonai pon lang ya lo. Mane irrigation garden lang nam tang ya le pen non dak ne gari side light ko bonai pon. Mane la henon tang mati di non lar pon lang ya lo donmar atum. Atum lahenlo ya non kalogai bo pura ya. La chebengpet mati ya. La chebengpet mati alai ke thithe lang ya sitame chebengpet ya lo. So guys, donmar atum non abang ke jui dam tang ejadet pen dak Diphu Hotel along puri chopon lang pe lo, an kangchirong along lo. Hemsor lapen aklarso lapen ni pan ya non abang ke puri chopon lang pe lo donmar atum ya. Yo, donmar atum non abang ke pini irrigation park kejui dam pen nangle ajat etlo ya, non si hem nang kelap. Dress chelap ajat etlo, anpar aklarso abang ame kang kangtung ong kejui kelak bo di, nang mana lo. Kelak ong to. Jo lagi yo kejui ya dun lang yo. Bracelet cholong lo, nang me-it sa. A pocket along masi close it in tu mai. Iya. Long lo amat chikop kongkop la ri tang hai. Si donmar atum bangso video kecheng kejun nai lang non pot churu lo kadokave aphan sitame lasi bangso channel abang ya di subscribe kelang pulote. Subscribe kelang pulote nang subscribe pinoi, nang share pinoi, comments non. Lapen ke klarso abang ke. Like nang pinoi pina. Like nang pinoi. Channel ta subscribe vek noi, 1K le dapo lasi nang support. Subscribe pivek tha family. Lasi pini a video abang ke la-an velo, lasi mo next a video along abang le chetongdun nang non abang ke. Dress chelar eja elo ne tame kam dampo, la ta langchun lang. Langchun dampo. La ba me yang ke me ke yang ko. Lasi pini a video ta. Tata, bye bye. Bye bye. Next a video chetongdun nang non abang.